Taco. Ay, mahaba kasi kuha ko. Sorry. Taco. Cat. What is reading? Go. Taco. Ha ha ha. Ako na nga lang mag-aaral. Okay na. Huwag mo nang anuhin. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Goat. Nakakainis dun. Lagi ako natatalo sa gorilla na to na... Taco. Taco. Cat. Goat. Cheese. Ako yung nag-bench. Taco. Cat. Goat. Nakakainis dun narawal. Tanggalin na kaya natin yung ganon. No. Taco. No. Ako na nga yung nag-late. Siya pa yung nag-lag. Ano ba yun? Ano yan? Taco. Cat. Taco. Cat. Goat. Cheese. Nakakainis! Hindi ka mo na ma-English. Ayan. Taco. Cat. Goat. Yan naman yung narwal. Narwal. Huwag kang baka malaglag. Taco. Cat. Kare sila puti. Sayang yun. Taco. Ako kasi, Ay. ako kasi. Eh, di balik na. Taco. Cat. Goat. Cheese. Nun po, pizza. Cheese. Ano? Smile. Boom. Taco. Ito nagagawa kong groundhog to. Ang kagalat ka. Baliktad eh. Taco. Ang layo kasi. Dapat nandito para ganun na Eh, lang. natalo ka lang eh. Taco. Cat. Sakit. Guys, look at my nails. It's so haba. Tampak. Taco. Cat. Di. Goat. Ay, ano nga? Eh, ako! Wala na. Yun eh. Ay, say. Wala na. Taco. At least nandun yung akin. Pero wala naman sa card. Nakaganan nag-model. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Ano? Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Hi. Ano to? Taco. Cat. Goat. Cheese. Dami na. Okay. Nakakainis. Look how thick that is. Don't you dare. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. That's how competitive I am, y'all. Saan mo na? Taco. Cat. Dalawa lang, okay lang. Iyak na. Taco. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Goat. Oh, ano? Oh, hindi ko lang kasi Goat. nakuha. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Goat. Hi. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Ikaw! No! Ang dami na! Ganun. Ito po.
Kita mo kung gaano ka-thick. Ay, yan. Ay, hindi pala kita sa camera. Nakaganon ako. Hindi pala kita. Taco. Cat. Goat. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Ah! No! Finally. Taco. Cat. Ba't nandito? Dito. Ba't pumalakpak? Let's go, everybody. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Ano ba yan? Taco. Yung naman sinita na naman. Pero Uy, naganon kaya ako. Sabay ta. baliw sa'yo yan. Ikaw ay nali. Taco. Cat. Takad na lang ganito ko. Okay. Taco. Cat. Goat. Cheese. Ano? Pizza. May amag. Bakit mo tumawa ni... Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Oy, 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 oy. Oh, sige na. Snacks. Taco. Cat. Taco. Cat. Goat. Cheese. What the hell is happening? Taco. Taco. Cat. Goat. Oh, ano? Oh, ano? Yar! Taco. Yo, gumanon ka pa eh. Ay, hindi. Cat. Nagdagdagan mo pa eh. Di ayaw mo pa anuhin eh. Nagdagdagan ka pa tuloy. Taco. Ang sakit! Taco. Cat. Goat. Cheese. Taco. Ay, isa lang naman. Taco. Cat. Goat. Cheese. Ang sakit. Tawag mo na siya. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Linggo. Taco. Cat. Goat. Goat. Yun na. May kasamang card. I'm very thin na siya. Taco. Ay, bumalik lang sa akin. Taco. Ah, Taco. cat. Goat. Oh. Ay, Nag-jinx na- ka na- pa. na- I'm na-jinx so ako. thin na. Ah! Taco. Ganto ka. Ako, ganon. Taco. Cat. Goat. Cheese. Taco. Cat. Goat. Taco. Cat. Goat. Ang soft eh. Bakit? Sabi. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Ay! Ah! Ay! Pizza. Naka-triangle kasi. Ano ba cheese? Di ba triangle? May dis, di ba na bilog? Taco. Cat. Goat. Gumanon ka. Ay. Ang sakit! Taco, cat, goat. Sino na? Taco, cat. Ano yan? Taco, cat, goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Ano to? Wait lang. Pizza ata. Taco, cat, goat, cheese, pizza, taco,
cat, goat, cheese, pizza. Taco, cat, goat, cheese, pizza. Sino naglagay nun? Go. Taco na. Taco. Cat, Goat. Parang baliw. Ba't kasi ang layo ko? Stop. sakit na kamay ko, namumula. Namumula. Early stick. Kita ba? Baliktad! May mga baliktad, oh. Ano ba yan? Hindi kasi inaayos. Taco. It's mine. Halika, tik-tik. Taco. Taco. Cat. Goat. Cheese. Hindi. Saan mo? Ay, ikaw. Ikaw, di ka nagganon eh. Ikaw. Ikaw gaganon-ganon ka lang. At least ginawa ko yung tama. Get away. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Never ending to, guys. Maka-live tayo dito. Ay. Taco. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Ka, ba't ka lagi natigil? Saan tayo tumigil? Ang galing. Oo, ang galing. Taco. Taco. Cat. Ay, cut ka. Triple cat. Meow, meow, meow. Taco. Taco na yun eh. Taco na Buti yun. nakalit yung kamay ko. Taco. Cat. Taco. Pagod mo. Taco. Cat. Goat. Nakikita ano yun eh. Okay. Taco. Aroy! Taco. Taco. Cat. Goat. Tama ba? Mali, cheese. Taco. Cat. Ano? Ayan. Cat ba yan? Me. Bakit pa ako? Hide it. Ah! Taco. Cat. Taco. Cat. Bilis ako mo. Taco. Okay, let's end this.